Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi ah no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and spirit. Ti le thlarau in hrin a si lomi cu Pathian pennak ah ahohmanh an lut kho lai lo ti bak si. Johan ngan pathum he panga. Cun Johan ngan pathum he pathum ahcun no one can see the kingdom of God unless they are born again ti hrin ṭhan a si lomi cu Pathian pennak lut si lo a hmu in an hmu lai lo kha. Cucu tuzaan ah ka vun chim tuah lai. Bible ca kan rel ah khan Adam kan ti lengmang Adam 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 ti cu kan nih hi Adam tefa kan i ti. Adam tefa lungput cu theitlai an dawi. Theitlai an dawi. Nawl ngai an dawi lo. Nawl ngai an dawi lo. Cu ruangah Laitlang lawng khi hmangkhu an tuah. Hmangkhu tuahmi vialte khi nawl ngai lomi an si. A miak an dawi caah. A miak a dawimi vialte khi nawl ngai lomi an si. Arti pum khat tein rum khawh si komi kha bing an zuar. Bing an zuar. Arti pum khat tein thluachuah co khawh si komi kha meithal an zuar. Arti pum khat tein theitlai tampi a si kho komi kha lakha tam dak an tli. Atu America phanmi Laimi zong khi an va phanh cang ah nawl ngai hna sehlaw nawl ngai ruangah khan mirum ṭha ṭha sinah phanh hnga dingmi kha si ti loin lakha tam dang an tli lengmang tli lengmang tli lengmang i zawtnak tam tuk an ngah. Atu Europe a kalmi ka va phanmi hna khi Denmark te hna North na phanmi hna khi an va phanh cang an lakha tampi dak an tli colh. Khuan an tling sathahnak an tli. Sathahnak an tli kum nga an tuan khin li a phiatmi le a kut a zengmi an tam tuk cang. An kut a zeng, li a phiat, operation an i tuah, an mit a maw, an thahri a fak, pension an lak. Zei ruangah lahkhah tamnak an tlik colh caah. Tlik colh caah. America kan phanmi le Europe kan phanmi le Malaysia kan phanmi cu lahkhah tam doi dingah phanmi an um i nawl ngai dingah phanmi an um. Bawipa nih Israel mi hna sal a kuatmi kha lahkhah tam dingah kuat nemam lo, nawl ngai dingah kuat hna. Cu ruangah pei Israel mi hna Joseph a kuatmi khi Joseph a kuatmi le a u le Joseph innchungkhar a kuatmi aa khat lo. Joseph a kuatmi cu nawlngai a pemh caah Faro cungah phan. Joseph unau vialte innchungkhar a kuatmi cu nawlngai an pemh lo caah sal an i chuahpi. Cu zong cu Bible ca a relmi tampi nih kan ruat manh lo. Zei ruangah dah Joseph cu Faro cungah phan i Joseph unau vialte sal an cang. Joseph thi hnu pi ah sal an i cang. Joseph nun lio sal an cang lo. Zei ruangah Joseph nun lio ahcun Joseph kha Faro cungah phanh caah zeitindah Faro cungah phanh khawh nawl a ngai caah Joseph a unau vialte ruangah sal an i can nawl an ngai lo caah nawl a ngai lo mi cu vawlei cung khuazakim na kalnak kip ah khan sal ah naa cang ko lai. Nawl a ngaimi sal in naa thawk hmanh ah khan a cungah na phan ṭhan lai. Nawl ngai ṭhawnnak kha na chungah a um si ahcun na nun vialte cawi dih lai. Cu rawl thlacam cu cucu si kha rawl kan vun ul tikah rawl kan ei ti lo. Rawl kan ei ti lo hnu cun kan tha kha a dih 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 i tha a dih. Tha a dihmi cu taksa tha a dihmi si. Kha taksa tha dih khan kan ruahnak zong kha dusa ten atum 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 i ruahnak kha tha dih ve. Cun a pathumnak kan lungthin zong kha a ralṭhatnak le a porhlawtnak kha a tla a tla a tla a tla tha dih ve. Cu bantuk kan thlarau zong kha porhlawtnak le nawlngai lonak vialte kha an tla an tla an tla i tha dih ve. Cucu taksa thinlung ruahnak thlarau a tha dih hnu cun nawlngai lo ngah ti lo. Nawlngai lo ngah ti lo. Tukum ah khan Rangoon ah meeting an tuai te an tuai pakhat pa nih bia ka hal. Siapa nawlngai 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 na ti lengmang i nawl kan ngai kho lo i nawlngai hi a har tuk. Curuangah nawlngai a har tukmi hi zeitin kan duh ah dah nawl kan ngai khawh lai tiah na kan chim kho lai maw? Tiah a ka ti. Zeitin kan tuah dah nawl ngan lai ka chim timi cu ka ruah lengmang a ruah ka thei lo ah si tak e ka ti. Ka vun ṭhu le ka pawng i ṭhumi Ka naupa pakhat nih keimah nih kan chimh lai mu ti. Ka naupa nih khan. E sia van chim tuak ti. Aw ti. Laitlang ah khin ti. Laitlang mi tampi mu ani dol cu Laitlang um ko lai nan hlan lio nan ti zong ah cu mu tu ani an ti ni zong ko lai. Laitlang ah khin ti India lei ah sia ka zuar ti. Kha ka naupa nih khan India le sia ka zuar a ti. Sia ka zuar tikah ti sia kha India le zuar dingmi kha ka va cawk lengmang ti. Laitlang ka va cawk. Ka cawk poah khin ti sia an ka zormi hi ti sia ṭha an ka zor duh lo sia chia lo lawng an ka zor duh ti. Sia lakah a puar bikmi, nawl a ngai lo bikmi, a ngeitu nih a cawngh khawh ti lomi, a ngeitu lung a tong lomi sia lawng te an ka zor ti. Cucu sia cu an ka zor i Ka cawknak khua kan sia kan va cu kan va dawi kan tlai kho lo ti sia an khua i tlangval ṭha ṭha mi puar pawl mi ṭhawng ṭhawng kha bawmhnak kan hal hna i minung pahra pakun sia cu kan va tlaih ti si kan va tlaih kan va tlaih an khuami nih khan hi tluk a puarmi sia hi tluk a ṭhawngmi sia hi zeitin India ram na kalpi khawh lai an ka ti a ti kan i kalpi kho ko lai Hi tluk minung pahra pakul hmanh kan tlaih kho lomi sia nan kalpi kho kalpi kho le kan tlaih kho ti kan tlaih kho i tung ah kan hren. An khuami tlangval pawl vialte mi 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 thong thong cu an ka tlun tak dih cang. Kha kan in tlaih piak cang. Na duh nang man va hruai cang. E an tlung. Zeidah ka tuah? Tung ah ka hren rawl pek lo zarkhat ka chiah ko ti. Rawl ka pe ti lo. Cite zong ka pe lo. Rawl zong ka pe lo. Zarkhat chung tung ka hreng ko. Zarkhat a tlin hnu ahcun sia kha cite te ka put i he he ka va ti a zia ṭhat ning hi. A mit aa chin i cite te kha a ka liat i a ral ṭhatnak le a ṭhawnnak vialte kha hmang ti lo. A paw khim lio ahcun a kan ti atu cu A ka ti khan cun cite ka liater i India le cu ka hruai thluahmah. A paw ṭammi sia hruai a nuamh ning hi a mak ti. Nawl a ngai tuk ti. Cu ruangah minung zong kha rawl ulh Bawipa nih a kan fialmi si. Rawl ulmi hna fial a fawi bik. Rawl ulmi cu cite pek ahcun India lei ka hruaimi khi rawl zong ka phor lo cite te ka zal ka khum palang tein palang te cun ting ti cite kha ati lamang India tiang ka phanh pi lengmang ko ti Laitlang i a puar bikmi sia a sual bikmi sia a ngeitu nih a duh lo bikmi sia cu ti rawl ko ultar hnu cun ti duh bikmi sia cang Laitlang ah kan kaltakmi sia nak hmanh an zia ṭha deuh. Nang le kei zong kha rawl ulh kha nawlngai pemnak ah hman dingin Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Kannih cu Bawipa Pathian rawl ei ding a kan ser komi cu kan ul lai ti len mu. Kan rak ruah cu mu. Pathian nih rawl ei ding a kan ser komi cu kan ul lai. Khakha a ruan kan ruah caah va si ngai cu si ngai lo mei. Bawipa Pathian pawkhim ning ei kan tuah komi cu kanmah hmanh cu ei tawk ei dingmi cu kan ul lai. A va si bak ko kan i porhlaw tukmi vialte le kan lung a ṭhawng tukmi le ahohmanh kan ṭih lomi Laitlang lei biafang kan hmanmi mu kanmah le kan khua te ahohmanh ka ṭih lo timi khi mu kan khua te ahcun ahohmanh ka ṭih lo kha cucu kan khua kan khua kan ṭih lo timi cu kan ṭhawnnak kan i bochanmi kha rawl rawl um ca si rawl um hlah sel cu kan i bochan kho ti lo rawl ul nih khan ni taksa kha nawl ngaih a cawnpiak cu bantukin rawl ul nih khan hmuhning ruahning zong nawl ngaih a cawnpiak rawl ul nih khan lungput zong nawl ngaih a cawnpiak rawl ul nih khan thlarau nawl a ngai duh lomi zong kha nawl ngaih a cawnpiak cucu kan zeiti No one can enter vancung pennak Pathian pennak luh ding ah hin ti ti le thlarau in hrin a si lomi an lut lai lo kha. Cu Adam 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 tefa kan si Adam cu nawl a ngai ti lo. Nawl a ngai ti lo. Adam nawl a ngai lo caah Bawipa he bia an i kam i rawk. Rawk. Atu zong fa nan ngeihmi khi fapa a ngeimi tampi fanu ngeimi tampi nan um lai. Fa nan ngeihmi khi fa nan ngeih ni nan i lawmhnak vialte kha nawl a ngai lo ni ah nan lungfahnak ah cang dih lai. Fa ngeih lio i nu le pa an i lawmh ning khi na lawm tuk. Kei hoi na cu ka nu nih a ka chim i ka pa kha ka chuah lio ah hin ka chuah lio hin sibawi te nih Ka chuak i sibawi te nih khan ka thau tuk i ka chuah le pong hlei khan ka chuak i ka nu pawl kholo i palai zai an ka hnu i ka hi ti nan ka hnu tikah an nak di cikcek an ka hnu cu ka lu lawng chuak rih ka tanglei chuak rih lo an hnu chin hnu chin hnu chin mak cikcek in an ka hnu hnu ah ka chuak tikah cun sibawi te nih khan a thi sual an ka zoh khan ka pa kha a chuak cang ma ti lengmang ti a chuak cang nu ma si pa pa ka lut duh eh ti lengmang lut rih hlan te ka lut duh inn leng ah khan ka pa kha a lut duh tuk lut a duh tuk a vun lut i a nak pi hmuh tikah na duh ti lo nak taktak mi cerep in an, an cehmi pi a hmuh tikah cun nu chu hna midang fa an ngan pek. Ka nu nih ka chim i na chuah hnu thla thum tiang hi midang fa an ngan pek te kan ruah i ka ṭap lengmang ko ti. A si zong si kho men ko. Ka nu kha ka capawi ka nu ti oi ti kei cu midang fa ka si mu na ka dawtmi na ngaichih maw ti. A ka zuan maw? Kha kha zei si. Chuah cang kan aa dawh tukmi fa ngei kan duh. A dam tukmi fa ngei kan duh. Hrin ṭhan na si cang an Bawipa nih a dam tukmi fa an ser duh. Cu hnu ah na hrin ṭhan cu ti Adam fa kha Adam fa kha Bawipa nawl ngai lomi an rak si cang caah cu hrin ṭhan dingah Pathian fa si hau. Pathian fa si kha hrin ṭhan si. Adam fa in Abraham fa kan si ti lo, kan cu Israel mi kan si ti lo. Adam fa in Pathian fa si. Israel mi hna zong kha Abraham tefa an si ve i Pathian miphun an si ko nain Pathian fa si ve khawh si. Bawipa Jesuh min in. Adam tefa kha Pathian nawl ngai lomi hna kha Bawipa Jesuh min in Jesuh zumhnak Pathian fa kan si bantukin Israel mi hna Nikodemo zong kha Israel mi miphun Pathian miphun in Pathian fa si ve khawh si. Cucu hrin ṭhan vancung pennak a hmu ti. Atu cu hmuh lo lawng si loin Pathian fa kan si lo hmuh lo lawng si loin lut lut dingah khan ti le thlarau in Cucu an ka hal, Siapa, Pathian pennak luh dingah ti le thlarau in hrin a simi lut lai ti zeidah chim hnawh chan ti aw Bawipa nih ti le thlarau na chim hnawh chan ti le thlarau cu si an ti ti le thlarau Laitlang le cu a si lai lo an ti hoi siapa si lai lo a si lo zeidah si lai ti le thlarau si ko ti cu a chim hnawh chan mi um ko lai thlarau zong chim hnawh chan Bawipa Jesuh nih hin vawlei mi hlen dingah vawlei ah ra lo Vawlei mi kha ran he tiah hlen in ti le thlarau ka ti le a theithiam lomi kha ti kha theithiam hna hlah seh thlarau ka theithiam hna hlah seh tiah a ra lo ee. Nawl a ngaimi nih theihthiam colh si ko nawl a ngai lomi nan theithiam lo. Kei zong tu nawl ngaih ka cawn ah hin mu. Kan nu nih hin atu kan nu atu atu zan zong ra kho lo mu. Kan nu nih rawl a ser i cabuai cungah a ka pek. Kha rawl ei ti. Nawl ka ngai i ka ei dih. A rawl a thaw maw thaw lo timi ka ruat ti lo. Rawl a ui mi maw a ka pek ti zong ka ruat ti lo. Ka ei. Nizan kha Kawlram lei in buti tisuk fungvei buti khi Rangoon bak na rak i phorh. Malaysia um lai lo ti. Buti bak kha ceih bak na rak i phorh. Le si ah a tle lai ti keimah kha sui thin a ka orter. Buti ceih bak kha ka or. Rangoon le si in tle lo dingin. Kuala Lumpur phan i immigration kan lut i a tle lai ti a ka order ṭhiamṭhiam. Immigration pa hmai ka buti he ka dir ko. Kan nun ka zo in Japan mi na lo ti hoi. An ze. Buti a bei mi Japan mi na lo ti cu a mak kho tu e ka ti ko. Immigration a kan Japan immigration a ka zo i ka buti he cun a ka zo i a ka lut kha na hmu ma Japan mi na lo ca an lutar kha ti. Kawl mi lo lo na lut kho lo ti o ka zumh bak ko. Nawl a ngaimi cu kha buti ka beimi kha ka nautat lo, ka phuhrung lo, mi hna nge lo, immigration ka ṭih hlei lo. Cucu ka chain zong cu Japan mi lo ngai ko lai, Japan chain si caah. Japan chain ma ka bei ko. Nawl a ngai lomi cu immigration an ṭih ning hi mak. Michael Jackson an lo cang. Tin, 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 tin. Nawl a ngaimi lomi cu ti an chunglei nih khan hna hnawh hna hnawh hna hnawh. Hnahnawkmi khi nawl a ngaimi nih khin an ṭih nemmam lo. Minung nih kan ṭih bikmi chungle hnahnawk tu kan tei lo bik. Cu cu bu ti cu hika phan i mani hika kan phan bi hotel kan tlun pi a ui cang. Kan nu nih ui lo e ti e ka ti ka ei ko. Ei lo ui lo e ti. Kei nih a ui sual a ui na chung tlik lai na dam ko lai ti. Na chung tlik lai na chung thiang lai. Hna na hnok na bia tam hlah ei ti ei lo ka ei ko. Nawl ngai cawn cu ka ei ka chung tlik hlei lo. Tlik hlei lo. Nawl nan ngai si ahcun ti nan chunglei kha hnahnoktu nan nei lo. Fahsak nun um lo. Lung awṭawmnak nun um lo. Phuhrung nun zong um lo. Mah le mah kha i hrem zong um ti lo. Cucu buti a uimi ei hmanh ah khan nawl a ngaimi ei ahcun an chung tlik lo. Ka chung tlik lo. Tu zong ka chung tlik lo. Chung tlik lo. Rawl, rawl a thaw tukmi silon buti a uimi kan ei. Cucu rawl um lo caah si loin Kawlram kan rak phorhmi si ve cu mu a siang bak ve lo cu. Cu buti a uimi ei can phan ah khan zeihmanh thlauhlau na timi kha a ka ti cu mu keimah kha. Nangmah na zeihmanh thlauhlau na ti na ti bantuk nan ei hau ti e. Biafang ka chimmi lila kha keimah ṭhawnnak ah ka hman. Bawipa Jesuh nih zeihmanh thlauh hlah timi kha a uimi hlawt lo dingah a ra kha ei cang e ka ei ve ko lai. Nawl na ngai si ahcun ti na ral kha Bawipa Jesuh nih ti nawl na ngai si ahcun ti thi si nan ti nawl nan thi lai lo. Kha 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 Khrihfa pawl a chimh duhmi si lo nawl na ngaimi a chimh duhmi si. Khrihfa pawl thi si nan ti nawl nan thi lai lo a ti lo nawl a ngaimi. Ah, siapa si bal lai lo ah. Nawl a ngaimi nih thi sin an thi ko lai. Asiah Chindeih kha an hlonmi Daniel kha zia thi lo. Nawl a ngai caah. Kha Mishel Sadat Abednego mei ah an hlonh zia thi lo. Khrihfa pawl mei ah kan hlonh hna selaw kan ei a thaw bing kan i cang lai. Barbecue ah kan i cang dih lai. Khrihfa barbecue an ti lai an zuar lai. Nawl a ngaimi mei nan khang i a kang lo. Cun Bawipa nih zei ti thi si nan din zong nan thi lo timi khan hin nih a zumtu tampi cu Khrihfa testnak ah an hman. Selo Khrihfa testnak selo nawl a ngaimi testnak. Nawl a ngaimi testnak bak si. Curuangah kan zei ti ti le thlarau in hrin a si lomi cu ti Pathian pennak lut kho lo timi kha an ka hal tikah kan ti le thlarau si ko ee ka ti tikah a si lai lo a si le zeidan ti hi chim hnawh chanmi ngei lai an ka ti zeidah chim hnawh nga ti ti hi thlarau le chim hnawh chanmi um lai a ti oh a har tukmi khua nan ruah lengmang caah nawl ngai nun nan thlau. Kei kha nawl ka ngai lai kan chim hna lai mu ti e kha ti le thlarau na ti ca kei cu ti le thlarau ka kal hnawh zeitin ti nan tuah siapa ti ka kholh ti ka kholh lenglei a thiang ti ka din chunglei a thiang tin ka hmai ka phia ka mit a dam tin ka ke ka ṭawl ka ke a thiang tin ka ha ka kholh ka ha dam Ti ka pil ka sualnak a thiang. Kha ti lawng te si ko te. Ti hman zia na thiam deuh lai, ti ṭhawnnak na co chin lengmang lai. Ti na hman thiam deuh le na nun khua sau chin lengmang lai. Ti in chan saunak tiang na co khawh. Rawl in na ti lo, rawl in ti lo, ti bak in ti. Thlarau cu te, thlarau, thiang thlarau ṭhawnnak kha nawl na ngai lai i thiang thlarau ṭhawnnak na co chin lengmang lai. Khuachia zong an chuak dih lai. Mi tampi nih khuachia lai holh ahcun kan, kan hmang thiam lo mu. Khuachia timi ah khin Mirang holh in cun evil le devil ti um. Evil spirit timi le devil. Devil timi cu kan lai holh in khuachia a si ko. Khuachia kha si ko devil cu. Sa evil spirit timi cu lungput chia si cu. Khuachia si lo. Devil devil timi cu khuachia si ko. Atu ah mizaw tampi khuachia tlaihmi tampi hna nawl ka pek an chuak ko. Chuak ko. Khuachia chuak a chuak bak. Khuachia chuak a chuak bak. Evil spirit cu lungput chia si. Lungput chia cu khuachia chuak na cun chuak ti lo. Lungput chia chuak ti bak hau. Lai lungput chuak. Lautu lungput chuak ti bak hau. Lautu lungput chia. Zophei lungput chia, Senthang lungput chia, Lai lungput chia, Mino tan lungput chia, Khrihfabu doctrine lungput chia, bu dang dong nautatnak ngeimi lungput kha kha evil spirit si. Mi tampi cu evil spirit timi kha khuachia an ruah rih hoi. Khuachia khuachia si lo. Lungput chia. Nautatnak lungput ngeimi te hna, thleidannak lungput ngeimi hna khi evil spirit. Cucu evil spirit dawi ding ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak hman a hau. Thiang Thlarau ṭhawnnak hman a hau. Khuachia dawi ding ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak hman a hau. Ti le Thlarau Thlarau. Thlarau ṭhawnnak Thlarau kha Thiang Thlarau ṭhawnnak kha ti. Na lungput chiami dawi ding zong a hman hau. Voikhat cu Australia kan um lio ah Norway in fung an rak ka set. Nu le va nih siapa khoi ka na um Australia ka um e bawmhnak hal kan in duh i na kan bawm kho lai ma aw simo zei na kan bawmh hna lai kan nupa hi tu hi kan buai tuk i na kan bawm kho lai zei na nan buai ti kei nih a thli tein zu ka din i kan nu nih duh lo kan nu nih a thli tein khaini hmam kei nih ka duh lo Atu kan i el ti si. An i el i an nu nih zu na din an kan i ṭhen lai. A ti a ti. Kei nih khaini na hmang kan i ṭhen lai ka ti ve ti. I an nu nih khaini cu ka tei bal lai lo ti kei zong zu ka tei bal lai lo ti cu i ṭhen hau cang ti. Nihin ni kan i ṭhen cang lai. Curuangah siapa kan bawm kho le bawm kho kan bawm kho hna. Rak kan bawm ko ti kha nan pahnih nan kut i tlai u an nupa kha. An nu kha nan pa hmur kha tong. An pa an nu hmur kha tong. An hmur tong hna i an nu kha zu thlarau chia chuak. An pa ka an nu hmur kha khaini thlarau chia chuak. Tong u. Khaini thlarau chia zu thlarau chia chuak Jesuh Khrih min in. Amen. Kha nan nu vai then ko ti. Thaizing a fung siapa a khaini le a zu an chuak di then nem mam cu kan i daw tuk cang e ti kha. Khakha khuachia si lo cu. Zu duhnak thlarau si lo. Khaini duhnak thlarau si lo. Dawi foi tuk. Cucu ti in ka kholh lo, Thiang Thlarau ṭhawnnak nawl ka pek. Curuang Thiang Thlarau ṭhawnnak nawl pek kho cu thian ti ti nih a thianter khawhmi tam tuk. Tam tuk. Lungput chia ti le thlarau in na kholh khawh. Ruahnak chia ti le thlarau in na kholh khawh. Miphun thleidannak thlarau chia ti le thlarau in na kholh khawh. Bu thleidannak thlarau chia ti le thlarau in na thianh khawh. Nu, nupi le ca va le nu le pa huatnak thlarau ti le thlarau in kholh khawh. Pa tu hi cu kan nupi le nu le pa cu kan dawt ko rua kei cu ka nupi nu le pa khi ka dawt tuk e ka pi le ka pu khi ka dawt tuk hna. Nu le tu nih khan kan pa le nu khi an rem bak lo. Thi zok seh tin thlan cam. Pa le tu hi cu thi zok seh ti cu kan cam bal lo. Kei cu tu tiang hi ka nupi nu le pa khi ka dawt tuk. Voikhat te hmanh an thi ka hun dal bal lo. Ka nupi pa hoi na cu a pawng ah ka ṭhu lengmang bia chim i ka ngai i a bia chimmi vialte kha fimnak cawnnak ka hman i voikhat hmanh thinhunnak ka hmang lo. A chim ciami aa nolh lengmang zong ah khan ka nolh ka ngai ve ko. Ngai ka nolh lengmang ve ko. Ka nupi nih zeiti a pa kha ka pa na chim ciami tu le tu na chim ti ka pu nih ka chim ciami ka chim ti aw ti cu nan philh sual ah ti pe kan chim ṭhan hna cu ti. Kei nih ka ngai ko. Zian na ngai ti ka philh lengmang cu teh. Amah chim ning tein ka philh lengmang cu teh ka ngaih hau cu teh. Nawl ngai timi cu an chim ning tein cohlan kha si ko cu. Kan nupi le kha kan nu le kan pa le nih chim hna seh law an chan toi seh hna hnok kan na rawk ti foi te kha thlarau kha ti zeirong le nu pawl thengmang nih an va le nu le pa an duh lo nu pawl an ṭhat lo caah si lo chunglei ummi thlarau chia nih khan a kan hrem kha thlarau chia kha chuak cucu khuachia si lo cu nan nupi le khuachia nan ti sual ahcun kha cu a fak tuk cang anmah le mah thi hmanh an duh lai rak ka that dalo an ti lai khuachia an si nemam lo ruahnak chia ruahnak chia cu anmah nih khan an ser chommi si lo nu le pa nih an chimmi an rak theih lengmangmi kha aa peh pupa chiatsernak rak i pehmi si cu Pupa nih an ruahnak kha an kan chimmi kha ah zophei mi an ṭha lo ee an rak timi kha kan zumh cang. Zophei mi kan zoh poah khan a ṭha lo min kan a ṭha ma ṭha zophei mi an ṭha lo timi khan mi khi na zoh da deuh lai a vaivuan da deuh lai na zoh da deuh lai a vaivuan da deuh na zoh hnu cu a vaivuan cang. Mi khi zoh lo ding. Kei hi ka zia chia tuk mu mi zoh ka hmang cu. A ka zoh min hong ka theih ve ko hna. Mi khi nan tong cang khin a mui chiatnak hin a hmuh colh lai. A mui chiatnak tu na zoh duh lai. A ṭhatnak zoh na duh lai lo. Kei hi ka ha hi zoh ka hi a kua hi mu hi. Mi nih hi hi an zoh duh tuk cu. Cu ruang zoh tak. Mi ka ton pon ka ni ngam lo. Ni zong. Ziah ti na um ti an hmuh sual lai. An lungrawk lai. Atu cu vancung pennak ka lut cang i hlan lio ka rak thupmi kha atu cu he zo hna seh. Vancung pennak pem hnu a fak ti lo. Adam tefa si lio ahcun a fak kho tuk ka ha an zomi khi thi ha hi phong ding si hnawk mi lungre theihter. Vancung pennak ka pem hnu cun an zo i i nuam ve hna seh. An thaba ve seh. Vancung pennak ti le thlarau an timi kha ti a thur te na hmuh na ruahmi vialte kha thiang thlarau ṭhawnnak le ti nih a thenter rih. Na ha aa thleng lai lo. Siapa chimmi kha mu ka ha aa thleng lo a thur te ka ruahmi aa thleng. Laitlang lei cu mu kan hmet lio hin cu atu an an chuak rih lo i hlan lio a timi kha kei kei cu hlan lio deuh pi mu. Kan hnulei kum sawma lio ah kan hmet lio ah Laitlang khua kan tlawn ah khin Cawngthia kan va phanh ah khin Cawngthia cu hnamin a khat an kan ti cu. Cawngthia cu hnamin a khat cu Cawngthia nan lut cang kan hnamin a khat lut hlah u ti si. Cawngthia riak hlah u ti si. Cawngthia riak kha an kan sianh bak lo. An kan sianh bak lo. Kha kha pupa chiatsernak ruahnak chia si. Atu cu vancung pennak ka lut i Cawngthia khua riah nuam bik. Zeiruangah kha pupa i chimmi ka rak zumhmi kha a thiang dih cang. Cawngthia khua a thleng lo, keimah ka ruahnak kha a kholh ti le thlarau le a kholh. Hlan lio ahcun kanmah tangle kan kai lio ah hin tiphul le kan va kal i tiphul nan phan nan thi ko lai ti so hei. Zeiruangah te doih an thiam ti doih cu te si ti doih si ko an ti doih cu te na um te a doih ko e ti ti nan doih te a doih ko ti doih cu te si nga doih timi ka thei kho lo ti phu cu kan va kal i doih cu ka kawl lo mang ka hmu lo thingkung tang ma bok hnga ka ti doih cu ka kawl ka hmu lo tiva kam ma thut hnga ka ti ka hmu lo thlan ma thut hnga te mi ka doih cu ka da um ti ti phula um ti su Kha kha lungput chia kha si cu. Lungput chia mi hrawh duhnak lungput kha si cu. Thlarau chia. Atu cu vancung pennak a luh hnu cun kawl hau ti lo. Kawl hau ti lo. Ti le thlarau nih a kholh dih cang. Anmah kha a va kholh lo, keimah kha ka kholh. Nangmah an kholh hnu cun anmah kha kha lungput chia khan ngei ti lo. Lungput chia an ngeihmi kha vawleicung hman ding ah an i putmi si lo, an lungfah lio an hmanmi si. Lungput chia timi cu lung a fakmi hna nih hmanmi. Mi lung a fakmi hna nih hmanmi khi si. Lungfah timi cu ti Adam tefa ruahnak. Adam tefa lungput. Lungput. Falam ah ka va kal hoi i Falam ah khan tangkua tanghra fanu le pawl kha doih doih an ton e an ti keimah khan rak ka au siapa kan fanu an doih kan fanu an doih kan fanu an doih an ti kei kha si maw ti ti an doih ti an doih ko e an ti kha rak pu ti an rak put ka umnak ahcun an ra i an in doih maw ti aw an doih khoi an in doih ti an ka doih ko ti khoi an in doih an ka doih ko ti a khoi ka zon te kha an doih ti a zei te hmanh thei lo Zei ka ti kha atu nawl kan pek lai nawl kan pek lai na dam lai. Doih thlarau chia chuak chuak ko. Khoi dah kal an ti ka thei ve lo. Doih cu ke ngei lo te doih cu ke nei lo. Motor ka zong ngei lo. Ruahnak chia kha evil spirit ti si. Cu evil spirit cu ti le thlarau hrin a simi cu ti kholh dih a si. Kan nih ni ni Bible kan ti le thlarau timi khi dakaw thlarau lei si ko lai e thlarau lei si ko lai kan ti lengmang i. Chunglei kholhtu, thiantertu timi kha lettuih concolh timi kha ton loin a ruah in kan ruah lengmang i vanram phan tiang vanram nuam ahcun rilrong ti hal a um lo ti tiang khan vanram lei rumro kan ruah cu. Nihin bak ah thian khawh simi kha kha ti le thlarau in one can no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the spirit. Thlarau le tiin hrin a si lomi cu ti Pathian pennak lut kho lai lo. Kha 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 Johan a ngan pathum he panga a si. Johan a ngan pathum a hme 33 ahcun hitin a ti. 33 na ka rel tuah lai mu. Johan a ngan pathum he 33 ah hitin a ti. For the one whom God has sent speaks the words of God. Pathian fa a simi kha hrin ṭhan a simi mu. Pathian fa a simi ti le thlarau in kholh a simi cu ti Pathian bia an chim. Pathian bia an chim. Pathian bia cu a si? Pathian bia timi cu dawtnak, ngaihthiamnak, tangdornak, nawlngaih nun an chim. Norway ka va kal lio ah khi Norway chaklei bi nitlak lo nak hmun ka va phan. Nitlak lo nak hmun ah khan ka va phan tikah Laimi le Laimi Kawl holh ngan holh Lai holh ngan holh ti lo. Zero minung an tlawm tuk i Kachin he Lai he kawm ti minung som an rak um. Minung samrong rak um i tu bantuk thawngṭha chim ka va phan tikah zeidah an chim? A zan khatnak an i tong, a zan hnihnak ah khan zei an ti? Sayapa, zei ruangah dah Bawipa nih hika hmun ah kan kuat? Kan duh lo bikmi hmun ah kan kuat. Kan nih thla kan rak cam i America kal ding thla kan rak cam i tu cu Norway ram ah kan kuat i Norway ram hmanh ah ni tlak lo nak kan kuat i a hriang bik ah unau um lo nak kan kuat i kan khuaruahhar tuk cu ruangah Bawipa thla kan cam piak lo, America le i ṭhial khawh ding thla kan cam piak lo an ti. Kei nih kaa thawh i Bawipa nih a ka thlah. The Lord sent me to your place. Bawipa nih a ka thlah nan sinah. Anih an ruahnak ahcun Bawipa nih a ka thlah timi kha anih an ruahnak ahcun kha Bawipa thlahmi pa ra cang. Kha nang America va kal, nang Canada va kal, nang Australia va kal, a kan ti kan kal lai ti an ruah cu. Bawipa thlah timi a sullam cu kan zei ti Pathian fa a simi ti le thlarau thian a simi hna kha Bawipa na thlah hna. Bawipa na ka thlah. Kha nan nih teh ani cu keimah Bawipa ka thlami kha keimah lawng ah ka thlah ti ani kha thlah hna ti an ruat lo i keimah nih kha anmah kha fial ding an i tim cang. Fial chommi si an i tim. Bawipa na ka thlah. An vun ka nan nih teh an thlah hna lo maw? Ka vun ti cun nanmah te man nan rat. Ziah nanmah te cun nan rat. Bawipa nan thlah hna lo maw? Nanmah te man nan rat ti ka le pa nih si lo. Keimah cu kan ka ra duh lo, America kal ka duh. Asi America kal na duh ziah kan phanh. Bawipa na ka thlah, na hman an thlah. Kha Bawipa na ka thlah na ti cang kha. An thlah hna lo maw thlah? Nan lungput thleng u, Bawipa na ka thlah ti u. Nan hmuhning thleng u, Bawipa na ka thlah ti u. Pathian fa ka si ti u, hrin ṭhan u. Ti le thlarau in ruahnak hlun kholh dih u. Ti le thlarau in thinlung chia kholh dih u. Ti le thlarau in zawtnak vialte kholh dih u. Bawipa na ka thlah ti u. Kha an thlah hna ke ka thlah ve. Zeicah vawlei ceuter dingah vawlei ceuter an thlah hna. An dir di kan dir hla kan sak i Bawipa na ka thlah ti an theih hnu ahcun anama le lu thong kan vun ti cia mi kha leia phe lu ta tang tong yong le chia to le cun te kawl hlan an thiam lo ti ti le thlarau nan si ti lo te thlarau le mei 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 al nan si ti a tel ti lo ku no map song ka di do chanong nai si ke bi ကိုရောကောင်းမြတ်ဆုံး nan phannak hmun hi Bawipa nan thlan hna ti nan theih ahcun Bawipa ṭhatnak lang colh lai. ကိုရောကောင်းမြတ်ဆုံး အကောင်းမြတ်ဆုံးကျွန်တော်နဲ့အတူထာဝရအကောင်းမြတ်ဆုံးကိုရောကောင်းမြတ်ဆုံးအကောင်းမြတ်ဆုံးကျွန်တော်နဲ့အတူထာဝရအကောင်းမြတ်ဆုံးအပတိနောက်စီတင်ချစ်ပွဲသောသခင် Dawt duh a nung tukmi Bawipa nih a kan thlah. လောကဓံရဲ့မုန်တိုင်း vawlei harnak phun zakim nih တွေးရင်ဝန်းနေနေခဲ vawlei harnak na ruah lengmang Bawipa thlahmi na philh lai. ယုံကြည်အားနေနေလို့ vawlei harnak na ruah poah khan na zumhnak tla thluahmah lai. နှစ်သိမ့်အားပေးသူ Bawipa rak thlah te vun ti cang na chunglei kha meh la al colh lai na thiang colh lai na ral tha colh lai ကိုယ်တော်ကောင်းမြတ်ဆုံး ani thumnak zan in zarhpi tiang kan kal kha cu ka van a chia timi a tlau dih cang. Norway a donghnak bik ka phanmi hi ka van chia tuk e Laimi um lonak Kawlmi um lonak mah miphun um lonak ka phanmi ka van chia timi a tlau dih cang. Vawlei cung vialte ca Bawipa nak thlah ti thla kan sak. Ni linak ni nganak zarhtenak Bawipa ṭha tuk kan sak hnu ah bia ka hal hna. Nan thinlung zeidah um tiah ka hal hna i tuna ka chim ti le thlarau in kholhmi lungput a chuak. Bawipa nak ka thlah. Bawipa nih saya van a thlah ti a zum duhmi an tam ngai nain keimah ka thlah ti kan zum kho ti lo cu mu. So mei Bawipa nih saya van a thlah ti a zum duhmi an tam ngai ko lai. A zum lomi non tampi ve ko lai. Bawipa chung hmanh kha pa nih a thlah nain Farasi pawl an zum lo. Bawipa Jesuh Khrih kha pa nih a thlah nain Sadusi nih an zum lo. Bawipa Jesuh Khrih kha pa nih a thlah nain phungbia cawnpiaktu nih an zum lo. Johan a ngan pahnih a donghnak kha rel u law an lungput a theih dih ti. A zum lomi hna lungput kha kan ka rel lai mu. Johan a ngan pahnih a donghnak. Now while he was in Jerusalem, Jesus Jerusalem ah um ti at the Passover festival, Jerusalem puai an tuahnak ah um ti. Many people saw the signs he was performing. A kalnak kip ah khuaruahharnak kha a cang thluahmah, cang thluahmah. A kalnak kip khuaruahharnak a cang thluahmah, a cang thluahmah. Believe in his name. Khuaruahharnak a hmumi nih Jesuh an zum cuahmah lio ah khan ti. But Sinain ti Jesus would not entrust himself to them. Kha hna lungput kha hmuh dih caah Bawipa ṭhawnnak kha a hmai ah khan a hmang lo. Hmang lo. A hman lo na bu khan khuaruahharnak a cang thluahmah ko. Cang thluahmah. Entrust to them. For he knew all people. An zate theih dih hna ti. Theih dih hna. Jesus did not need any testimony about mankind, for he knew what was in each person. Mi kip i an lungthin a theih dih ko. Jesuh Khrist Jerusalem a rat lio ah khan Farasi lungput vialte theih dih. Sadusi lungput vialte theih dih. Phungbia cawnpiaktu lungput vialte theih dih. Israel miphun an lungput vialte theih dih ko nain Israel mi nih Pathian fa ti an thei lo. A kan thei dih ti zong thei lo. Thei lo. Israel mi lungput vialte theih dih. Farasi lungput a theih dih. Sadusi lungput a theih dih. Phungbia cawnpiak lungput a theih dih. Israel miphun vialte an lungput a theih dih ko hna nain anmah Israel mi lihna nih khan Jesuh kha Pathian fa si ti an thei lo. Thei lo. Na theih lo hnu cu na nautat ko lai. Jesuh Khrih kan nautat. Nihin ni ah minung nih hin kan theih lomi kan nautat. Nautat. Kan theih cangmi kha a sullam kan pemh cangmi kha kan zuan hnawh. Kan theih lomi kan nautat. Jesuh Khrih na vun pemh cuahmah lai. Bawipa na ka thlah na ti cang kan. Ti le thlarau in timi kha thlarau le chim duhmi um lai tiah ruah lengmang hau lo. Zum colh law na lungput miphun thleidannak na ngeihmi kha ti le thlarau in ti in thianter thiang thlarau ṭhawnnak pe. Bu thleidannak na ngeihmi kha ti in thianter thiang thlarau ṭhawnnak ṭhawnnak pe. Khuachia nih ka tuah na timi kha ti in thianter thiang thlarau ṭhawnnak tei. Muse ka va kal lio ah Khrihfa a si lomi hna kha Muse khualeng ah umnak ngei lo in an rak um. Umnak an nei lo. Kanmah Kawl holh kan chim si ahcun u me ing me inn le lo ngei lo ramleng ah an rak um. Muse khualeng ah. Khualeng ah thingkung tang ah thlam an sak. Thlam tete an sak an rak um. Kawlpa nih khan thlam a te sakmi hna kha a zaang a fak i keimah kha siapa Muse khualeng ah hin Kawlmi Pathian thei lomi Jesuh thei lomi Khrihfa si lomi inn le lo ngei lo um me me tampi an um i thla na cam piak kho lai maw ti. Aw cam piak kho e. Va kal to si ti elok va kal. Kha. Ni ni Buddha mata pawl Khrihfa an thleidang ma thleidang lo. Khrihfa nih te Buddha dang thleidang ma thleidang lo. Muslim nih Khrihfa thleidang lo thleidang lo. Khrihfa Muslim thleidan phun zakip kan ton. Cu Khrihfa si lomi Buddha mata simi inn le lo ngei lomi va kal i a ka hruaitu pa nih zeiti kha vialte kha ra u law tiah au hna an ra dih. Ra dih. Hannak nan tonmi vialte amah chim u ti. Amah chim u law amah nih thlan cam hna lai a ti. Khrihfa si lomi bak khan ra dih. An ra dih. Keimah kha ka dirter i kha rak chim u. Thlan cam hna ti. An rak ka chim tikah cun Khrihfa si lomi pawl nih an rak chim tik cun biak an ka tim cang tin. Tin tin. Kei nih khati khan rak ka ti hlah u law. Kei cu Pathian ka si lo. Pathian ka si lo. Phaya ka si lo. Takuci le luma ho bu. Kei cu thlahmi ka si. Takuci le phaya na ka thlahmi ka si. Kha zenan ka hal ka hal. Ka hmai rami pa nih zeiti ka fapa pahnih an tlau. Kum 12 pa le kum 9 pa an tlau. Thlaruk chung an ko an hmu lo. Hmu ka duh tuk ka hmu kho lo i. Kum 9 pa le kum 12 pa. Thlaruk chung ko ka hmu lo e. Khara alu zong tong. Na fale min ka chim. La khe pha khin se yau la khe. Khrit don nama na ming pe de. Yau de ni la khe. Tiah ming ka pek. Adang palong thla ka pek hna. An kir bi. Thaizing zing ah cu pa kha ra i a fapa upa rak phan colh. Rak phan colh ti. Kum 12 pa sinah phan colh. A min ka pek cang kan phan colh ko. Nawl pe u ti cu te Jesuh min in kha kha maw Bawipa hi kawlpa hi na thei lem lai lo i Buddha bata si sinain keimah nih ka theihmi si hi nangmah nih rak bawm ko law tiah thlacam piak kha Khrihfa kan zia cu nangmah nih a lungthin zong hnemter law a fale zong a thi zong thi kho men an zong ka thei lai lo cu ruangah cun Bawipa nangmah a lungthin zong daiter law ni kha khan Khrihfa zong lut te ko selaw te thla kan cam piak cu kha Bawipa kan fial kan fial kan fial i amen kan ti cu Bawipa nih rak ka fial u ti lo ka min hmang u ti cu Jesuh min in nawl ka pek. Thaizing ah fapa upa phan phan. Kawlpa nih zei ti ka fapa upa phan a ti. Kha. Laitlang ah kan va kal hoi kan khua kan va phan. Keimah ka chuahnak khua. Chuahnak khua kan va phan in zan ah ka phan zan bak ah pumnak ah thawngthang ka chimter. Ka phan zan bak ah kan khua. Nan mah nan khua nan phan cio le mah khua phat tluk a harmi zeihmanh um lo. Zeilawng ah Bawipa Jesuh nih zeiti prophet hmanh kha amah khua phan ah hohmanh nih zei an rel lo ti si mu. Ka hmet in a ka hmumi khua ka va phan tikah mihrut pa an ka ti zeihmanh ka rel lo. Pa uk cu hmet in hrutmi. Lam a kal hmanh a vawlei aa hnin ti si mu. Kan khuami nih keimah hi pa uk hi ka hmet lio hin ka hrut tuk rua dah a hrut tukmi lam a kal zong vawlei aa hnin ti si. Inn chung a kal ahcun inn a hnin dih ti si. Hriangpi hrut para ti so cu mu. Cu bantuk ma khua phan tuk har mim lo. Cu zan bak thawngtha ka chim dar ka chim. Ka chim di kan vun di ahcun aho man thlacam ka fial lo, bawmhnak ka hal lo. An ka tlun tak di ko. Kan khua mi nih mihrut pa an ti an tlung di ko. Nuhmei nu pakhat a ra i kan ka ṭa tiah rak ka pom i nuhmei nu nih khan bawmhnak kan hal lai e ti elo rak ka hal lo. Nuhmei nu kha ka far ka hal on. Ka vok pahnih an tlau. Ka ngeihmi vialte vok pahnih lawng ka ngei ti vok kha pahnih lawng ngei. Vok pahnih lawng ngei vok pahnih lawng ngeimi kha an tlau. Ni 14 an tlau ti ni 14. Ni 14 chung hmu ti lo. Pastor pa ka chim i cakei nih a set cang ti a ti. Kan khua pastor pa kha chim i pastor pa ka vok pahnih an tlau ti cakei nih a set cang hna hna hnok ti hlah. Thlacam hal ti hlah ka ti a ti. Kan khua pastor cu ka pu cu mu mah pu cu ti hau i mu. Cakei nih seh cang ti a ti. Ta ta vok ni hlei lian tlau cang. I vok um lo cun ka paw ka com kho ti lai lo. Pawcawmnak ka ngei ti lo. Pastor pa bantuk si eh ka far pastor pa hmanh cu kei de seh ti cang zei ti awk tha keimah nih fanghra fong kan kan bawm te lo so le vok fate kan cawk piak na zuat te lo ti hau cu mu kei nih kha ra lu cungah vok pahnih rak kir u Jesuh min in nawl kan pek rak kir u a lu cungah vok pahnih rak kir u Jesuh min nawl kan pek ti eh kan di tlung thaizing a rak tho i a vok pahnih in tang um ko tang phan ko Biakinn a rat khat cu min tami lo cang. A hna ngam ning le aa nom kho ning hi min tami no ra biakinn ah a ra i biakinn ah tati khan lai ti tete khan hi pastor pa ka pu nih cakei nih seh ti me rak phan than. Ka pu cu biachim awk thei lo. Bible siang kai mi zong khuaruahhar ve cu mu. Kan khua pastor pa cu Bible siang kai mi bak si mu. Ka vak pahnih rak phan than ding. Ni 14 tlaumi ka lawm tuk. Keimah rawl ka pek i a der tuk i thingthei va ei a thau tuk cang ti. Ramlak ah thingthei va ei a thau tuk le rak phan ti. Bawipa nih ramlak a kal timi ka rak thei lo i a thau tuk na rak phan ti. Nawl ka pek piak. Pum dih hnu ah kei nih pastor cakei na sia timi na thei kho ti ka ruahnak a si ti. A ruah in kan ruah ahcun a si kho lomi tam tuk si kho lomi tam tuk. Nan nupi lo kha nan ruah lengmang ahcun si kho te lo. Ka nupi hi na ruah lengmang ahcun hi ka nupi hi zungzal umpi ding ah ṭha hnga maw na ti lengmang ahcun na lungdong ko lai. Ruah ruah ahcun ka nupi fa ngei tikah fapa dawh hi na ngei kho ma kei be tu ma ngei hnga na ti lengmang lungdong ko lai. Ti le thlarau thiat dih. Ruahnak harnak an petu na ruahnak vialte kha ti le thlarau thiat dih. Na hmuhnak a hrawktu thlarau thian petu miphun le pupa nih an chimmi bia vialte kha ti le thlarau thian dih. Vancung pennak Pathian pennak nan lut lai. Kei nih tu an nun ka cawn ka timi hi cucu pei ka cawn cu. Zia ṭhat ka cawng lo, si lo, thianh ka cawn. Ka ruahnak chia ka thianh, ka lungput chia ka thianh, ka hmuhning chia ka thianh. Ka hmet ding ka rak ruahmi ka thianh. Ka hmet lio ka rak ruahmi cu ka hmet lio hin lautu holh a holh thiam in an um maw? Lautu holh ka hmet lio chia palia ka nei. Chia palia cu zei thei maw? Lautu holh an thei lo. Lautu an ti, lautu holh thei lo mipi. Chia palia ka nei. Chia palia timi cu Hakha holh in ṭhal ṭhumh timi khi. Lautu holh in ṭha ṭhu. Hakha holh in ṭhal ṭhumh. Ka nupi kha chia palia ka nei, ka nupi chia palia ti hlah ṭha ṭhu ti o ti. Hakha holh kha a pei non ten chim ko ti ṭha ṭhumh. Chia palia. Ka hmet lio ah ka he a phing lengmang. Bawlung ka chuih zong a phing. Kholh ka tlawn zong a phing i ka zaw lengmang. Vancung pen ka luh hnu ah ka kholh dih dam bak ko. Tu cu zei zeitik hmanh ah palia ti lo. Ra ti lo. Na sining hlun an hremtu kha ti le thlarau in kholh u. Ah, lautu mi hi zophei nih kan nautat lengmang i zophei hi thah dih usel ṭha le timi ruahnak na ngeimi kha ti le thlarau kholh dih thah dih hau lo. Atu ah Israel mi kan thah dih le timi hna khi an lungput khi ti le thlarau kholh hna seh Israel mi thah hau lai lo. Israel mi hi vawlei cungah an ci sal ṭha kha Arab vialte nih Philistine Palestine vialte nih Arab vialte nih Israel mi kan thah dih ah herh kan thah lo ahcun hna hnawk timi kha kha lungput kha ti le thlarau kholh lo law Israel mi thah hau lo vawlei dai ko lai dai ko lai kan chung i hna kan hnawhtu kha ral a cantertu Zu nih Laimi a thah khakha zu si lo na lungput kha kholh. Zu lung in Laimi a thah ti loin na lungput zu in Laimi that na ruahnak ti le thlarau kholh dih. Zu zong Pathian sermi Pathian sermi Pathian sermi nih mi a thah lo lungput chia nih mi a thah. Na lungfah lio ah zu na din caah a si. Din caah a si. Zan ah ka chim cang kha. Pastor pa nih na nupi hin ni si na lungfah tuk le zeidah na tuah tiah ka hal i Bible ca ka rel. Aza nang te ka ti zu ka din. Lungfah lio i na dinmi zu a si lo zongah na lungfah le cite va ei law na thi kai ko lai. Lungfah lio i kan hmanmi thil vialte kha thlarau chia petu thlarau chia petu si. Kha cun donghnak a phan lai mu. Kan Johan 3:34 ah khan Bawipa nih thlahmi hna nih Bawipa bia an chim. Zeiruangah Bawipa nih thlarau kha ti cat lo in a pek. God gives spirit without limit. Johan 3:34 ah Bawipa nih thlahmi hna cu ti thlarau kha cat lo na pek kha tiin na kholh. Thiang Thlarau ṭhawnnak na hman. Thiang Thlarau ṭhawnnak na hmanmi kha cat lo nan pek, a cat lomi nan pek. Cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak na hmanmi cu mizaw damter dingah, khuaruahharnak tuah dingah a ka pek tan na ruah a poi lo. Sinan nangmah thenh ding zong an pek, nangmah ṭhawnnak pek ding zong an pek. Thlarau chia tei ding zong an pek rih. Thlarau chia mi ta na dawi piak lo nangmah chung tang dawi ve hau. Ka chung i miphun thleidannak kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in kholh a zat lo tim lo cat lonak an pek. Bawipa nih thlarau. The Lord gives the Spirit without limit. A cat kho lo ee, a di kho lo. Tuzan ah donghnak ka chim duhmi cu a cat kho lomi Bawipa nih a kan pek. A tampi a kan pe lo, a cat kho lomi a kan pek. Minung thong ah rawl a dangh lio zong ah khan minung thong ah ca pakan kan thong ah pe lo. Kan thong ah pe lo. Minung thong ah ca facang pong thong ah pe lo. Nga pahnih a pek ko. Sa a cat kho lomi. Cat kho lo. Bawipa nih hin minung thong ah ca pakan facang mahesa cawsa a pe lo. A cat kho lomi a pek. Nang le kei zong hi tampi a kan pe lo, a cat kho lomi a kan pek. Mi tampi cu a cat kho lomi kan pem ti lo i a tampi kan zuan hnawh. Tampi kan zuan hnawh. Tangka tampi kan zuan hnawh. Tangka tampi ka ngei cu ka rum lai tiah kan ruah hnawh si lo. A cat kho lomi tangka an pek lai. Ṭhawnnak zong kha oh in tia si lo, a cat kho lomi ṭhawnnak a pek. Ya tuzan cu tunai kan i pumh hlan te ah khan Kawlram ah li an hin tiah an ti. Kei cu ka zoh man rih lo nain kan u kan nau kan hawikom kan fale nin hin ah an telmi zong an um ve lai i kei zong kha tuah ka theih ka lawng si rih. Mandalay zong ah an hin, Rangoon zong an hin ko rua. Thailand zong ah an hin an ti. Mandalay kha cu li se zong kha rawk tiah an tin ka theih. Cu Mandalay khua chungah khan sut masuing cangdai kha a cim dih an ti, cim dih. Tharte cim dih ti si. Mandalay kha cule Sakaing tara hong zong kha a cim an ti. Ka theih zat cu Sakaing tara hong a cim. Mandalay masuing cangdai pi kha cim. Cu li se zong kha rawk. Khati khan an chim i kan theih ka si khan mu ka fu rih lo te lai cu i kan u kan nau kan hawikom kan nu kan pa kan miphun aa telmi zong um lai i cule kan i theihmi kan i hngalhmi aa telmi zong um lai ca kha zong khan atu i ti le thlarau pemnak ding ah bawmtu ai cang seh. Kan sungmi thil vialte nih hin Bawipa tonnak ah lam rak kan serpiak seh. Lungfahnak nih hin Bawipa tonnak lampi kan serpiak seh. Sifahnak nih Bawipa tonnak lampi kan serpiak seh. Muihnak kan timi vialte khi Bawipa tonnak hmunhma phanhnak ah i cang dih seh. Thluachuah kan cung um ko seh.